What's the law on what you can and cannot say on a billboard? I assume you can't say nothing defamatory and you can't say fuck, piss, or cunt. That right? Or... Trzy billboardy z Ebbing, Missouri to drugi wielki zwycięzca tegorocznych Oscarów, na który mam przyjemność zaprosić Państwa w ramach cyklu Dębiski Klub Filmowy. Why did you put up these billboards? My daughter Angela was murdered 7 months ago. It seems to me the police department is too busy torturing black folks to solve actual crime. What the hell is this? Samotna matka, która straciła córkę w wyniku morderstwa, wynajmuje trzy tablice reklamowe i umieszcza na nich prowokacyjny przekaz. I'd do anything to catch your daughter's killer. I don't think those billboards is very fair. The time it took you to get out here whining like a bitch, Willoughby. Some other poor girl's probably out there being butchered right now. We've had two official complaints about those billboards. From who? Jedni powiedzą, że billboardy to współczesny western o ostatniej sprawiedliwej, mierzącej się z nieprawością samolubnych i tyraniozłych ludzi. Inni zaś, że to nieobliczalna czarna komedia. Jak jest naprawdę, musicie Państwo przekonać ją sami już w najbliższy czwartek, 17 maja o godzinie 18. You know who threw that can? What can? How about you, sweetheart? No, I didn't really... Go, girl. Hey, fuckhead! What? Don't say what, Dixon, when she comes in calling you a fuckhead! Natomiast w czerwcowej odsłonie DKF-u zapraszamy na belgijsko-francusko-niemiecką, również czarną komedię pod tytułem Martwe Wody. Do zobaczenia! And as sad as the spectacle of these billboards might be, this reporter, for one, hopes this finally puts an end to the strange saga of the three billboards outside. This doesn't put an end to shit, you fucking retard. This is just a fucking start. Why don't you put that on your Good Morning Missouri fucking wake-up broadcast, bitch?